Dus de 19e zondag na Pinksteren, de 19e dimanche après la Pentecôte, de 19th Sunday after Pentecost. Met de gedachtenis van onze lieve vrouw moederschap, we willen commémorer Notre-Dame de Mer, la maternité Notre-Dame, de 11 oktober, with the commemoration of the maternity of Our Lady, our Blessed Lady. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Introibo la tale Dei. Ad identificatio vultuta mea. Indicame Deus de scene causa mea, mediante non sancta abomeni, inico doloso erueme. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare miracle estir partis del cielo, tuam ficim inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam ipse me deduxerunt in montem sanctum tuum et tabernacla tua. Et intruibo ad altare Dei, ad identificatio vultuta mea. Confide vorti vincitera Deus, Deus meus, vasis anima mea requare turbas me. Spera Dei ponem atque confitibor illi, salutare fructus miei Deus meus. Gloria Date et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo la tale Dei. Ad identificatio vultuta mea. Altera nostri vila Domini. Qui fecinem et terram. Filiate omnipotente Beate Maria, semper Virgine Beate Michael Cangeliate la Battiste.
Sanctis Apostolis Petrus et Paulum, omnibus sancti vobis fratres, que peccavi nimis corredatione verbet opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Mariam semper Virginem Beata Michaelem Archangium Beatem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrus et Paulum, omnes sanctus vos fratres, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus minis peccatis tuus per fiat vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beata Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Baptiste, Sanctis Apostolis Petrus et Paulum, omnibus sanctis edificate, io peccavi nimis corredatione verbet opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Baptistam, Sanctus Apostolos Petrus et Paulum, omnes sanctos et edificate, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur est omnipotens Deus, et missis peccatis vestis, peccat volat vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem remissione peccatorum nostrum, privat nobis, omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et lex tua legabitur in te, Possede nobis Domine misericordiam tuam. et salutare tu me nobis, Domine exaudi orationem meam. et clama mea pote Filii, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Salus populi ego sum dice Dominus, et de quacunque tribulatione clamaver in ad me exaudiam eos, et ero illorum Dominus in perpetuum. Attenite populi meus lege meam, inclinate odem vessem in verba oris mei. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut et principium et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salus populi ego sum dice Dominus, de quacunque tribulatione clamaver in ad me exaudiam eos, et ero illorum Dominus in perpetuum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bonae voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis Deus Pater omnipotens, Domine Filius et Spiritus Sancti, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, et tolis peccata mundi miserere nobis, et tolis peccata mundi suscite de peccatione nostra, qui sedes ad extra Patris, miserere nobis, uniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesus Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens et misericordiae Deus universa nobis adversantia propitiatus exclude, ut menti et corpore pariter expediti, que tua sunt liberis mentibus execramur, per Dominus Piscus Filium tuum, qui te convive et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus que beate Mariae Virginis utero verbum tuum annunciante, carnem suscipere volumisti presta supplicibus tuis, ut vivere eam geneticem Dei credimus eius apud te intercessionem adjuvemo. Per eundem Dominus Piscus Filium tuum, qui te convive et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostolos Ephesios. Fratres, renovamini spiritu mentis veste et indubite novum hominem, qui secundum Deum creatus est in justitia et sanctitate veritatis. Propter quod deponentes mendacium loquimini veritatem unus quisque cum proximo suo, quoniam sumus in vicem membra. Irascimini et nolite peccare, sol non occidat super iracundiam vestam. Nolite locum dare diabolo qui furabatur, jam non furetur, magis autem laboret, operando manibus suis, quod bonum est, mutabiat unde tibuat necessitatem patienti. Deo gratias. Dirigator ratio mea siculum sessi prospecto tuo Domine, elevatio mana mea sacrificium vespertinum,
Alleluia, alleluia. Confitebili Domino et invocato nomen eius, annunciate inter gentes opera eius, alleluia. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secondo Matteum. gloria a tibi, Domine. In illo tempore loquebatur Iesus principibus sacerdotum et Phariseis in parabolis dicens: simile factum est senum celorum homini regi qui fecit nuptias filio suo, et misit servos suos vocare invitatus ad nuptias et nolebant venire. Iterum misit alios servos dicens, dicite invitatis, ecce prandium meum paravi, dorimi et altilia occida sunt et omnia parata, venite ad nuptias. Iliantem neglexerunt et abierunt, alios in vilam suam, alios vero ad negotiationem suam, reliqui vero tenuerunt servos eius, et contumeliis affectos occiderunt. Rex autem cum audisset, iratus est, et missis exercitibus subis peridit homicida silos, et civitate milorum succendit. Tunc ait servis suvis, nuptiae quidem parate sunt, sed qui invitati erant non fuerunt digni. Ite ergo ad exitus viarum, et quoscunque in veneritis vocate ad nuptias, et egressi servius in vias congregaverunt omnes quos invenirunt malos et bonos, et in pletis sunt nuptiae disconventium. Intavit autem rex ut videret disconventes, et vidit ibi hominem non vestitum vesti nuptiali. Et ait illi, amice, quomodo uc intrasti non habens vestem nuptialem, at illi obmutuvit. Tum dixit rex ministis, ligatis manibus et pedibus eius, mittite eum in tenebras exteriores, ibi elit fletus et stidor dentium, multienim sunt vocati, pauci vero electi. Sostivi Christe. Credo in un Deum, Paterem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex parte natum omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri, tecum omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit Cieli. Et incarnatus est Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sede dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria, judicare vivos et mortuos, cuius renum erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filio procedit, qui cum Patre Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus et per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confiteor non baptisme et remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturis saeculi. Amen. Dominus vobiscum Et cum spiritu tuo, oremus. Siam delevro in vite tribulationis vivificabis me Domine, et super iram inimicorum eorum extendes manum tuam, et salva me faciet dextera tua.
Te frați mi vesum să câștesc. Suspia Domnul sacrificium humanibus tuis, ad laudum gloriam Domini sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sussum corda. Habemus autorium. Graciamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vedium et semeste come salutare nostibus semper gratias angele. Domine sancte Patri potens eterne Deus peccarissim Domine nostrum. Qui ascendens super omnes celos silens ad exteram tuam promissum spiritum sanctum. Qui cum unigenitur Filio tu Spiritus Sanctus, unus est Deus, unus est Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius trinitate substantiae, quod in de tua gloria revelante decredimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritus Sancto, sine differens creditione sentimus, ut in confessione vere sempiterne crediitatis, et in personis proprietas, et in presentia unitas, et in majestate doreto de qualitas, quam laudant angeli atui arcangeli cherubim quoque ac seraphim, qui nostre Sancta Maria quotidie una voce dicentes, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Regnus in cielo et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobis conque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus precepte salutaribus moniti et divina institutione formata demo dicere Pater noster quod in celis sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum nobis hodie et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem Sed libera nos a malo. et per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Dona nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Confiteor Dei omnipotenti, beate Maria semper Virgine, beatum Gaia Angelo, beate Ioann Baptiste, sanctis apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et indicater, mia peccaris instaurationem verbum opere, mea culpa, mea maxima culpa, io pecor beata Mariam semper Virginem, beatum Michaelum Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et Pater,
ora pro mia dom Deum nostrum. Miserere vestibus Deus, illusis peccati vestis predicabor vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra, remissione peccatorum vetorum. Privat vobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce vitores peccata mundi. Domine nostrum dignus et esse tecum meum, sed tantum viferos sanactum anima mea. Domine nostrum dignus et esse tecum meum, sed tantum viferos sanactum anima mea. Domine nostrum dignus et esse tecum meum, sed tantum viferos sanactum anima mea. Tu mandasti mandata tua custodire nimis utinam diligantur via mei ad custodiendas justificationes tuas. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tua nos Domine medicinalis operatio et a nostris perversitatibus clementer expedia, et tu semper facea tenerere mandatis per Dominus Christus Filium Tuum, qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia secula seculorum. Amen. Oremus. Rec nos communio Domine, purgata crimine, et intercedente beata Virgine Dei Genetice Maria, celestis remedii facete se consortes per eundem Dominus Christus Filium Tuum, qui te convive Trinitate Spiritus Sancti Deus,
per ogni secolo seculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem, gloria tibi Domine. in principio et verbo et verbo apud Deum et Deus et verbum hoc et principio apud Deum omnia pripsum facta sunt et ipsum factum est ipsum factum est in ipso vita et ad vita et ad lux hominum et lux in tenebris et tenebrae comprehenderunt ut homis ad Deo cum in matrimonium vin testimonium libere et illuminatum scelere per illum non erat et lux testimonium per libere de mine et ad lux vera quae illuminatum homine vintem in mundum in mundo et mundo pecum factus est nos inconiovis in propria finita de non ceperum corpora ceperum de dispensate filo Dei fieri Ispicerunt in nomine eius carne sanguinibus, sine constate carnis, sine constate viris, et exeonate sunt. Et verbum caro factum est levitate namus et vitum gloria meum quam pietate cum gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii, A te suspiramus, gementes et frementes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, Dios tuos misericordes oculos absurde. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. udini et ciano Iesus Christi. Oremus Dies effusum nostrum et vitus pro reclamante propices et spice, medite sedente gloriosum agrada Virgine de Dei Getice Maria, cum beato Iosefio sponso, ac beato apostolis tuis Petro et Paulo et libus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte Mater Ecclesiae preces et fundimus, misericors et benus exaudi per omnium Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangeli, defende-nos in plelio, contra equissa venicidias diables et presidium, in pretile Deus, supplices deprecamur, pluque plices micis celestis, Satana moscus petos malignos, que perdizione maneman pervegant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Colius acatissimum, Miserere nobis. Colius acatissimum, Miserere nobis. Colius acatissimum, Miserere nobis.